mee de sechsten Training. Alles wat der fir dësen Training braucht sinn zwee Still an eng Matrass. Dat war et dann och schonn. Da fänke mer elo wéi ëmmer ganz gemittlech mam Warm-up un. Da maache mer als éischt kleng Knéien hiewen, nach net ze séier, mol fir e bësse lues eranzekommen. Da maache mer déi bësse méi héich. Mir hunn eis Äerm ëmmer mat. An da maache mer ganz héich. Fänke mer geschwënn erëm ënnen un, an zwar do. An dofir awer e bësse méi séier. Mir ginn e bësse méi héich. Probéieren den Tempo sou gutt wéi méiglech ze halen. An da gi mer ganz héich. Sou, dann stelle mer eis dohinner a mir ginn ëmmer eng Säit erop an parallel ëmmer mam Aarm erop. Voilà, da si mer eng Kéier kuerz aus. Da stelle mer eis an Positioun a maache mer eng Boxbeweegung. Maache mer nach 5 Sekonnen. Voilà, da kënne mer eis Äerm eng Kéier, kënne mer se eng Kéier strecken. An da kënne mer deen engen Aarm ënnert de Kapp bréngen, e bëssen ze deenen. Wiessele mer d'Säit dann eng Kéier. Sou, da stelle mer eis bei eng Wand an da schwénge mer eis d'Been, dës Kéier e bëssen anescht wéi lescht Kéier, stellen eis mam Bauch zur Wand hin an da schwénge mer d'Been säitlech. Et ass net schlëmm wann der net wäit kommt, Haaptsaach et schwéngt elastesch weider. Da wiessele mer d'Been. An hei nach enke klengen Deenen zéien. Bleiwen beim selwechte Been an deenen dat da kuerz. An d'selwecht eng op der anerer Säit. An d'Bee erëm an de Kapp an deenen kuerz. Strecke mer nach kuerz e Been no vir, Réck bleift riicht an mir gi bësse erof. Wiessele mer d'Säit nach eng Kéier. Sou, an da si mer prett fir déi Übungen, déi elo wäerten op eis duerkommen. Sou, fir déi nächst Übung brauche mer dann zwee Still. Lescht Kéier hate mer eng Übung gemaach mat engem Stull widder der Mauer. Wou mer ëmmer riicht de Fouss drop gesat hunn. Dës Kéier ass e bëssen anescht, dat heescht d'Stüll stinn op der Säit vun eis a mir setzen ëmmer d'Been säitlech un. Hei kënnt der gären am Tempo variéieren, gäre méi lues, vläicht och méi séier, dat ass iech selwer dann iwwerlooss. Als éischt maache mer elo nach eng hallef Minutt Paus. Nach 10 Sekonnen. Eins prett a lass. Nach 20 Sekonnen. A Paus. An der Paus kënnt dir nach eng Kéier de Stull e bësse plazéieren, falls dir e bëssen erausrutscht. Sou, dann hu mer nach 5 Sekonne Paus. A lass! Nach 20 Sekonnen. A Paus. Nach 10 Sekonnen an da maache mer dës Übung eng leschte Kéier. Sou, mir maachen eis lues a lues prett an et geet weider. Sinn an der Halschent. Nach 5 Sekonnen. A Paus. Domadder gëtt déi éischt Übung gepackt. Sou, bei der nächster Übung brauche mer erëm eng Mauer. Mir gi mam Réck widder d'Mauer, kucken dass de ganze Réck widder der Mauer ass. Kënnen eis Bee bëssen no vir maachen, einfach fir dass mer en séchere Stand hunn. Plazéieren dann eis Äerm sou, dass hei ongeféier Wénkel vun 90 Grad jeeweils entsteet. Da besteet am Fong d'Übung dorauser, ëmmer eis Schëlleren no vir ze drécken. Dat heescht, mir drécke quasi do vun eisen Eelebéi aus d'Schëlleren no vir. Ech kann dat och eng Kéier vun der Säit aus virmaachen. Et sinn am Fong ëmmer nëmme ganz kleng Beweegungen, déi mer hei maachen, mee dat sollt awer schonn genuch sinn. Mir hunn am Fong just ëmmer kleng Beweegungen no vir. Och oppassen, dass mer hei net an den Nullpräis verfalen, och wann de Réck bëssen no vir geet, kucken dass den ënneschte Réck trotzdem riicht bleift. Sou, dann hu mer elo nach 10 Sekonne Paus. Kënnt eis elo alles prett maachen, Äerm a lass. Mir sinn ëmmer erëm op der Rull. Si kréien eis net ze pake well mir sinn eng Millisekonn oder een zwee Schrëtt ze schnell. So mer nëmmen nach vertraus du mir? Ech schenken der en Haus um Mier. Well keen dee mech deckt Baby ausser dir. Dofir hunn ech soss keen ausgewielt. So mer nëmmen nach vertraus du mir? Ech schenken der en Haus um Mier. Well keen dee mech deckt Baby ausser dir. Dofir hunn ech soss keen ausgewielt. Nach 15 Sekonnen. A Paus. Hei geet eis Schëllere kuerz lockeren, d'Äerm, ier et geschwë weider geet. Kënne mer lues a lues wieder d'Mauer goen. Mir hunn nach 5 Sekonne Paus. Da zéieren eis Äerm a weider geet et. Nach 15 Sekonnen. An erëm Paus. Nach eng Kéier d'Schëller no vir no hannen dréinen. Sou, dann hu mer nach 5 Sekonne Paus. Zéien eis Äerm an weider geet fir déi lescht Widderhuelung. Nach 20 Sekonnen. A mir hunn d'Übung gepackt. Fir déi nächst Übung ass dat eenzegt wat mer brauchen e Stull. Zwar stelle mer eis hannert de Stull, kucken dass mer deen nach esou e bësse kënne festhalen, well dee méi grouss ass gëtt dat eis e bësse méi schwéier. An dann besteet d'Übung doranner dass mer ee Been ëmmer säitlech unhiewen. Wichteg ass dass der riicht bleift mam Kierper, dass der iech elo net hei komplett den anere de Kierper déi aner Säit erofkippt. Dat heescht dir bleift riicht, och wann der do net ganz wäit kommt. Ech hu schon eng Kéier gesot, ech sinn och net dat beweeglechst, dat mierkt een och bei der Übung, well ech d'Been och net immens immens héich eropkréien. Mee dat ass awer guer net schlëmm. Mir wiesselen ëmmer no 20 Sekonnen, dat heescht mir maachen bei all Widderhuelung déi zwee Been. Sou, da maache mer eis lues a lues prett. A lass! A mir wiesselen d'Been. Apaus. Wann der net gutt op de Stull rukommt, da kënnt der natierlech och einfach 4 Bicher ënnert déi 4 Stempele vum Stull leeën, fir dass de Stull e bëssen méi héich ass an dass der deen da kënnt besser gräifen. Sou, dann hu mer nach 5 Sekonne Paus. A mir leeë rëm lass. A mir wiesselen erëm d'Säit. A Paus. D'Been kënne gären eng Kéier ausrëselen. Sou, nach 5 Sekonnen an da maache mer déi lescht Widderhuelung vun dëser Übung. A lass! A mir wiesselen d'Säit. Voilà, domat hate mer elo schonn 3 vu 4 Übunge fir haut gepackt. Bei der leschter Übung fir haut gi mer erëm op de Buedem. Leeë mer eis éischt op de Réck, d'Féiss bleiwen ugewénkelt, also d'Knéie bleiwen ugewénkelt an d'Féiss um Buedem stoen. Sou, da komme mer elo bei déi leschten Übung fir haut. Dofir sëtze mer eis als éischt nach eng Kéier op d'Matrass. D'Knéie bleiwen ugewénkelt, d'Féiss bleiwen um Buedem. Mir leeën eis mam Réck op de Buedem an da gi mer ëmmer säitlech gi mer eis Féiss beréieren. Kënnt der natierlech och variéieren, dass der d'Féiss ganz no maacht an dann net sou wäit musst goen oder d'Féiss bësse méi wäit an da bësse méi wäit musst siche goen. Dat ass iech dann iwwerlooss. Dat heescht, mer maachen elo nach 25 Sekonne Paus. Sou, da komme mer lues a lues a Positioun a mir fänken un. Nach 15 Sekonnen. A Paus. Sou, da gi mer erëm lues a lues a Positioun. A mir fänken erëm un. Nach 20 Sekonnen. A Paus. Sou, nach 5 Sekonnen an da maache mer déi lescht Widderhuelung vun der leschter Übung fir haut. A lass! D'Hallschent hu mer gepackt. A Stopp! Domadder sinn déi 4 Übunge fir haut och scho rëm gepackt. Sou, da komme mer elo scho rëm bei dee leschten Deel fir haut. Dofir leeë mer als éischt nach eng Kéier op de Buedem, loossen ee Been ugewénkelt an dat anert huele mer gestreckt mat erop an zéien et bei eis. Wichteg ass, dass äert Bee gestreckt bleift, dat heescht wierklech nëmme sou wäit goen, bis är Been gestreckt sinn. mer dat selwecht Been lo säitlech op deen anere Knéi, also de Fouss op de Knéi an zéien dann dat Been bei eis. Sou, da maache mer dat alles nach eng Kéier ëmgedréint, dat heescht mer hu lo dat anert Bee gestreckt erop. An da leeë mer dat de Fouss och nach eng Kéier iwwert de Knéi an zéien dat un eis erun. Sou, da sëtze mer enke déi zwee Knéi, déi zwee Féiss op, huelen enke dat Been, wat mer am Ufank haten, man dat erop an zéien dës Kéier d'Féiss, d'Zéiwespëtzt bei eis erof. Domadder soll d'Wuert da matgedeelt ginn. Loosse mer hei och nach eng Kéier Zäit. Sou, da stelle mer eis Féiss niewenteneen, breeden eis Äerm aus a loossen eis als éischt op eng Säit falen. Wichteg ass hei erëm, dass déi Schëller géigeniwwer vun de Been, dass déi um Buedem bleift. Da wiessele mer hei och nach eng Kéier d'Säit. Sou, da komme mer erëm lues erop. Strecke mer eis nach eng Kéier hei mat den Äerm. Sou, da sti mer och lues op. Deenen eis Schëller als éischt nach eng Kéier op. Loosse mer hei och nach eng Kéier Zäit. Voilà, an domadder wier dësen Training dann och scho rëm fäerdeg.